Bonsoir. Bonsoir. Ce texte, c'est pour ceux qui partent un jour, qui partent au loin, peut-être pour toujours, et qui portent le nom de leur lieu. Mon poème s'intitule « Apatride ». Ce bout de terre qui porte mon nom ne m'a pas vu naître, ni n'a vu naître mes enfants, et ne verra pas sûrement naître les enfants de mes enfants. L'eau fraîche de sa source n'a pas étanché ma soif pour vivifier mon corps, son sol nourricier ne m'a pas engraissé, et ses oranges juteuses ne m'ont pas fortifié. À la nuit tombée, son tam-tam magique, ses chants nostalgiques et ses danses initiatiques ne m'ont pas non plus envoûté. Ce bout de terre qui porte mon nom a vu naître mon père, le père de mon père, et beaucoup d'autres que je n'ai pas connus et que pour sûr je ne connaîtrai jamais. La rosée du matin a maintes fois mouillé tout leur corps sur la route du champ ou sur le sentier de la chasse. La houe bénie de tout ce monde a tout le temps dénudé chaque coin du sol de cette contrée lointaine. Les pièges astucieux ont traqué à chaque saison des gibiers ravageurs de la belle sémence. Le temps de la moisson comme celui de la chasse a été fêté dans la liesse et l'ivresse. Ce bout de terre qui porte mon nom a vu partir un puissant mon père, un grand nombre des siens, vers d'autres cieux. Leurs muscles bandés et leurs énergies débordantes n'ont plus retourné notre sol nourricier, mais bien au contraire, ont bâti les chemins de fer et les usines gigantesques de l'autre côté de la rivière. L'offrande à nos aïeux s'est faite désormais en terre étrangère avec la complicité de la bergère. La communion avec l'au-delà a eu lieu chaque dimanche au fond des cours sombres et non chaque jour à l'ombre des tombes. Ce bout de terre qui porte mon nom n'est plus qu'un souvenir confus dans nos mémoires. Notre histoire contée chaque jour autour du feu s'embrouille dans nos têtes avec la fumée de la colle et celle de la cheminée. Nos conquérants fougueux et prestigieux battent campagne dans de guerres saintes sous un climat tropical et accablant et orageux. C'est en vain que le son musical de notre langue maternelle se répercute dans le creux de nos têtes rasées, car ne veille en nous aucun écho familier. Ce bout de terre qui porte mon nom n'acquérera jamais le linceul de mon père, ni de celui de beaucoup d'autres partis vers d'autres cieux. Il se contentera des reliques que l'on accompagne avec des pleurs sur le long trajet du chemin de fer. La douceur du sol ancestral ne le réchauffera jamais pour constituer le relais nécessaire à cette génération de mercenaires. À chaque saison, à chaque moisson, un peu plus de brousse sauvage envahira la place du village pour tous ceux qui, comme lui, ont fait le voyage sans consulter l'oracle. Ce bout de terre qui porte mon nom s'éloigne de mon temps et de celui de nos enfants à chaque fois que nous plions bagages pour une autre ville sans visage. Son image futile d'un jour nous échappe à chaque errance dans des endroits pleins de lumières futiles qui brûlent nos pupilles incrédules. Son parfum subtil des oranges vertes des débuts de saison s'étouffe dans les odeurs fétides des détritus immenses qui jonchent nos cités d'errance. Ce bout de terre qui porte mon nom et qui ne réchauffera plus jamais le linceul de mon père
a laissé imprudents les restants de ses enfants s'enfoncer dans une querelle fratricide animée par les gens cupides. L'arbre à palabres qui trône majestueux sur la place du village n'abritera plus à jamais les débats sur les mariages de ses fils volages. Le voyageur sans famille, celui qui arrive toujours affamé et déshydraté, ne pourra plus se reposer et manger à l'ombre de l'arbre sacré avant de reprendre sa marche épuisante. Ce bout de terre qui porte mon nom et qui n'adoucira pas les maux de mes enfants s'est perdu pour toujours au fin fond du continent. Le sentier qui a amené jadis l'artisan et le marchand de coton est pour toujours enseveli par une paille canaille. Les multiples palmiers, orangers et manguiers qui coiffent les cases de fente abritent encore les âmes de mes ancêtres éteints. Au coucher du soleil, quand le souffle du vent rase la campagne, on les entend encore souhaiter la bienvenue aux paisibles passants dans un hurlement agonisant. Ce bout de nom que je porte et traîne partout dans ma vie vagabonde ne fera plus vibrer le tam-tam magique, ni ne m'accompagnera à ce bout de terre qui finit dans le tragique. Les sons funèbres du balafon traditionnel ne survoleront plus les ténèbres des champs et forêts, rivières et villages, pour inviter la pleureuse à venir témoigner, comme les griots, sur son histoire héroïque. Ce bout de terre qui porte mon nom et qui s'essouffle de façon dramatique a laissé ses enfants errer de bout de terre en bout de terre. Ainsi, il ne m'a pas vu naître, ni n'a vu naître mes enfants, et ne verra pas sûrement naître les enfants de mes enfants. Merci.